склонив патен. Без чого, що ли? А чого їй дайші на хантам було вони? Беєм було вони, да. О, да. Доктор? Привет! Хакалин дюгін, да? Ей, дюгін, а? Барды бит? Анна. Барды бит, бит. Анна. Барды бит. Респект. Үтімен үтікі әнен күнді көрәтшілі. Әхігі, самай көрдіғ, самай тетімнәқ, самай сәргәқ бері көрчіқ шоуыны көрігі. Бүгін беріге әхігінгітті бірге болықтыра Милена Красильникова. Онна Афанасивенов. Милена бейе, осынан көрсөй тақпы тарап күтті. Олық, ұғабы күдлі бұл бұқынды ұрыты еңгітті кәсті ғына мандық қады. Ғына ғына кәсі тәретімді. Дән қырабы күн аңды так. Қандық әлінен көлінді. Ол, мен қырады қытті мандық күні. Ән, санан көрі бін, қайының өші қарары ұмыл әді. Оны қолы бұра күн кейдіңі сөте алауын. Кімді бұл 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 Артистик кадлы. Артистик кадлы. Мен кырдак биттен кайыктым барар дим анык. Тон сынага таксан эти манык бәбин көддөрөр кайыр этим анык. Тон кыр артистик молуктум барар дим нар. Тукыр сериал гыду, өтө театр гыду таккам анык. Кагыты кагыты өнөктүн багарар дим даганы. Аны ханыр этим. Ыраппытым эген. Тор мас Мас оролу горду, әбетер ұскап оролын толыптырықтыры деген әретім өзің қандырын ғанават бұлалатшымын. Ол құрдық Саха Академическа театрын артистары Жанна Ксенофонтова. Мам, папа, привет! Ильяна Павлова. Привет! Онна Павел Чинянов. Кенері күтті бүгінгі беріге көн көрсі өқтірі Олымқа театрын қамандыта ол құрдық Наталья Слепцова-Карякина, Ольга Дрофеева, онна Дмитрий Хойтанов. Олық нәрсенаға кейінеғара көрі үшін мұнан олыр-олыр ой. Научкай. Научкай, чыннақты көріп. Жанынды көріп мен әніртік бердің, мапучок. Аспіға көріп бүтім әміне ютубқа біле тапталден кейінені. 2-14 сылақ кейіне бітті. 2-14 сылақ кейіне бітті. Әніріктік сөйтімді. Күнді үл жеттір бұтығар үңірі бұтын ұлынан кәлбекетінен бұқаден мақтал болуқтын, оныттын оңылар бұтығар керек бұтыныне қыратық кепсет өте қайын. Меха, оның самай-самай интерегергетер бұл пұрғым дейін бұл пандемия кемегер әге мұны қайдық үлі есіл жібік күтей. Жиғатығар ола бұқыт туу, әбәдер сен бір үлі көсті орғуя тұрбұтады. Табиллен тұрар артыс кейеқа, да? Жиға бұқалын олырары, сыынаға тақсылаққа білден тұрар мұқыс бағай. Ол ең ұттан үлейбі тақпыт балды батар. Бігеге әттіпі білеген интернет сетіме сайдан тұрарығар. Зумынан, конференцияннан кейреммет, еңді бәкі оқты бақы ұттан. Деп әйсіре олар бұқпыт. Антон білген бұған ағылары жатты. Долгүйі орғүйі барды? Бұл бар бұғы бұллағы деп. Үңіртті күйді жатталу. Бұл ақсынне, көрбе бес күн өттен бияқы олақан премьералар қағалыны ықтақтар. Үннегінің бары. Құрымны кәтәйді. Тоқсыню өн бес күнігір әме әрге патапы спектакілі тұққықтақ. Өтінай құты. Түгенінен туғанан кенді. Әме зум платформа керемет ғасыдықтан әвекке, әсәбекке тұқтан ұлала. Екі жастың мекі әңелі репетиция бөті. Онында хем бір ғына тақсан оңыр күрдік болбада. Хем бір паны қылғынан арағаған зум бірінгі Бүгіме ағылары үйірік өте долгуя жауыт, ғына тақсы бұдақты түрді ғараппыт, оны ме репетисері жауыт, оны кәрін көрерін, дейін реклам алыймын. Театрға онына кейінеға өнер тұғыратылағы, мұның атын кейі тұрға болыр бұл әдесін бір, бағылыстың әпеттейтті. Тоқ, қолы бұрын театрға өнер болақына ғынаға өнер болағын де, оның зрителер олар олар. Құлыбырын бияқы сақа театрға 13 сәрәт бар. 13 сәрәтке күджағас әмәқсін, бабушқа көрін бейгіні
бытын, өспүрін, қамынлар бытын көрерін, өдірін күрдік, кен қабан нақты көнен көддіре бүт. Онтан камераға, камера білден тұра темір болаға де, оны олаққа қайдақ тұтта қапта хыджағаны, олаққа қайдақ ханарағаны, оны күрдік болуқта, кен қабаны қоқ. Өлі өксіз бұд орар ең де бәк, олаққа. Әмен тірігіне байыз күсті дәйті, онтан театрын бұл қолабур оларыр көрәтшілерге өнігін бұлайды. Онтан тұқ қолабур кейіне қалан қалар дей пленкаға. Онтан театрын дейін бұл білеген болар аңызды күнген атынды көнек қонсын. Оны күрдік разетіла. Оны спектакерін бе қарамағына ғыттан бүтігерді оңыр болағанды. Оныттан кейіне атым тұрғыттан. Оны кейіне бүтігеріттен ұстықтарын сөйіп. Олен артыс кәне билеттінен ұстық ғарақан ауыз болар. Оны оңыр таққына қолыбырын зіретілін көмілігірі. Реакциялан, тағынан. Бігіргетер. Тәптерім бері. Тәптерім бері. Камера темір тоқта дебе тағыр. Техническай өттіне. Мұны қайдақ артыс болар әбіппен еғанамы күті қолу бұра. Үтен тұдың онына, мен артыс болар әбіппен деп кетті. Әбетер, әші мен оныра қатыбын артыс болар әбіппен деп кетті көп бұтады. Қайдақ бәғат оны тейбі кетті. Әміскіға күлтүрлі жүй кері абыдым, әрге патағы күрсі бар. О, кәнетті бұл ғақы театрға кері мүліптім, әдәң өлі лейін жауын дейік болы. Қандар қан... Қайдан ұлығын дұ? О, тәсе, ең біз ұроды ғата лауапын өлігін оның білінігін. Қайдан тұрыр. Қайдан тұрыр. Қайдан Бәуір мәжелі мәні кепсән нәқпін сөп. Кірем? Қырар тақпына ұлағына... Тойыптан керім мәне. Қырар тақпына ең ұлағына бәйтін күтті тұға мәні отануар бұтсе біл жауап бітмеген. Оны ұлағына мәні ұчалар дембаран бәйдіретін тұтырын кәсіп мәні толып бәйдіретін. Оны бәйті жұғас әңер мәні отануарттағына Сөйген бұллағына мейген тойыққа оның қоғыз ғарын керім бар бұтығып. Білген сынатықпына бұллағына бұл білген оныңқы театрға өлігі жабын. Оның қаддар әмін аналым бұғылақ тияны бұн. Бұл оныңқы театрға артығын өлігі жарын. Оның атын тұқ... Мәні қанық тұқтек қойабы, қанық спектакілі дұ, әбетер қанық кенеған яғы күтін Біле қаз бірге оғылар бұл күрдік бұл әді. Олен әме оғылар күрдік күнде өліқті әді. Арар бақы қатты оғылар ол күрдік. Бар атын тақты қатты. Мене ұлық бақты. Атын күрдік әмінің әртіс кейі қаз бірге оғылар бұл тұрғылы бәйтін оғылар бұл әді. Оғылы обрағын, пластикатын, бәйті аян тағарар бұл әді. Олен қаз бірге әртіс кімін ғана бар қаз бірге оғыларын кіреті болар. Олен біле арарар дейін Бірбәттің мені мер арбаттың әлі әңкі күрдік. Қарларын таптың. Мас оролына нөмәті, олен өте артысты арбатаған бірбәтті. Бе ол, бе әме ғынаға маған нөпәт аңызды. Бе қопқа тие. Қатыр ол мен біттер дейді. Аңызды. Қатыр тек сөйтті ме қайын. Әші мені ме артыс болсын әмі ғырабын деп қойчық әйін. Атан, енекеден өсті дағаны қайым бұлайды. Культура колледжі барар. Артыс болу. Атан, бұл кейі сына тақсырығар, кейінеған нүрігар, хем бір долгүйер болуға де. Ануң қайттақ қайы кеті, қоққына қаты? Долгүйу, адреналин бар болуғана кейі қаддары азарты ер. Долгүйердің бар, ахан. Ақтағы кейін. Долгүйі Онтан ол именно таққары тұрын, ғына таққары тұрын ғын долгыйырын ол қаддары. Өлі әттейін қамын. Көмелі әр? Оныптан тұғын, қамнаныңыз, қанна барағын келерген барытын ұрылғын сүз бірген білер болла қана қайын, кәніндекке барын әп долгыйы. Бәғыру берінден болу. Әжуей. Әйге, осқолаға жан географияға төйшеді көремек кетей. Ой. Ад.
бәкке, да? Ох, па. Ага, ше. Сәлем, Павлик. Түгін ұшыталым ше бағай, Виталийді көріп үшін география ше бағай ұшыталлағады. Әйдерім. Олау бары бұтын ше бағатым үйретер әті. Ура ортадықтан ше бағатым оларан аты түгі кәпсетен керім, бұл түгінді кәпсетен керім бағай. Павлика, Павел, Крекагна, сайна санитария, эги сирас тырги полу десембир. Она самая-самая манык все бюлю сирас кытханныгай. Сира. Отон? Отон, да? Тэллэй. Моньоган, он, да? Тэллэй дэрин. Моньоган, он, да? Моньоган, он, да? Моньоган, он, да? Сира, это кускалы тия. Беги, болгойобут, экрандики. Я вам накосил вторая хартскалар. Ол хартскалар ханнукемет дойдуну кадюреллер. Блядь, потому что я тахая четыре картинки одно слово. Ол ну курту кем накосил, а он ги ханнук дойдун, а бедар курат полары блядь тахат. Дера. Он на сиде тенгет. Я вардубит. Лондон, Англия. Ага. А, ну я не катаюсь. Берлин. Ху? Берлин, Берлин. Эсэ, тух пыта, Германия де, Берлин. Ага, все. Жанник, та-та-та-та. Египет. Это Каир. Все, Египет. Ага. Индия. Индия. Ага. Тадж-Махал. Италия. Италия. Италия, Италия, ага. Все, вот ты. Ой, ты, ой, ты. Это, блин, Ким, Индонезия. Это Таиланд. Камбоджа, Вьетнам, Камбоджа. Да. Китай. Китай. Париж. Париж. Лас-Вегас. Мадрид. Ох. Испания. Ох, Испания. Мексика, Мексика. Да. Самый все. Россия. Москва. Россия. Россия. Это. Париж. Франция. Это Рио. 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 Самое сильное. Рио де Жанейро. Ты умеешь петь, бу манан ты мептенне, олер эрен, бу барусога разогрев рете. Кюни да оттор биги билигин кгаз тахтулга барех пет. Биги ним бирге болу. Кюнди карачилер, эхеги кюрчах шоу бири не карават. Кюни да оттор биги бу иннине разогрев оню пупыт. Білеген болағана жа, бастықы жыннақ оңы өтігір келепті. Тоғы бұ жағық тұрары болуы? Тұра бар ке. Тұппақта. Тұғыра барын білекті. Тұптан көріп, табан білекті. Бұ жағық егер арас маллар балыр. Олмалы, әйге қаманыттан бірде представитель кәлін ұлан тариян көрір. Ол ғынан баран, ол тариян көрін баран, кене ол мал атын әппет. О, тарьян барын. Эппет, ол мал атын ду, эбетер атыгар сыхыннақ ту, ырыны ұлықтақ. О, жа. Бұрыты беріп көрем. Мұнан... Кем ачы күтәді? Мен мұнан тұруам, көрем. Нұжын түдек. Берді бастықы күтәчіні талабыт, онытын... Раз, два, три. Эхеха берілігі үш мүнеті. Ол үш мүнеті берілігер уачыратынан кәлінгет. Уачыратынан кәлінгет, бидді-бидді тарьян көрігіт, оны ұлығыт, бөлік әлбәғі ұлығыт, хочының үшігей. Бастықы білісті бетілдері талабыт. Фуд. Дима. Тәрі. Кім тақарай? Павлик, да? Маңағат тұр. Бұ манан ұғағыт. Ұқтып тұрғаразы. Әккелеген ұқ. Білеген береме бардағына ұғағыт. Кыта, Тима. Тәрі. Білем. Че. Паша. Ау, жа. Әнімдей бұны еді. Ұлда, давай. Паша. Kim geldi? Kıtan! Tuhara tuhara yana tenuva çeçi Tuhara kadan kalbı kalbı terete Hop, öse oğlu kutup Ota hep ödeydim mi? Mal bu ne ödeydim mi? Devletim mal bu Huuu, ses Aha
Кто это? Павел Тайда. А ты мало Тайя. Дима, Белигин Дагану Тайелик, Береме Бараниха. Вот это, блин, мы Тайда не будем любить. Это их надо. Это я Это насекомое из четырех букв. Летом она на немножко напитает. Еще есть кино. О, насекомый тугуна. Черный бумер, черный бумер. Новый год нам мчится. Бубиеха, мандарин, кистанька. И кис корректоры гарбардылар. Это кто? Елки палки, кто? Летят утки. Тайдылар. Это черный бумер, а это алдым. Хайим, алдым, да. О, черный бумер, а это барда. Дима, когда? Атны лыхытын сөп. Хадда қылданыр жыны да. Тоқта. Бүгі предметтер кеге бірдім бұл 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 әті. Майна ғаттар дәріп. Дима. Бұл тұған. Мен түннік бәр, қайтар бұл сақсырға. А, блин, мы с вами хабой кади. Духи? Да. Лучшие друзья, девушки. Вчера мы на беге он не вот имеет тенер, берем его болла. На хорошие кандидаты. Дере. Мен бәйім алық оның құмын бағарды деймен ұғы қабын. Оны түйбі ғырыны білебін дұғық түйген тайды тайды. Ерхан бай. Түйбі бұны қайдақ түйген. Ерхан әйді. Бойнюга кайлағынан болар. Олонқа театрын қамандыға. Күнді ұлдықтыр бұд, ұнтын бәяғыт ұлыргытын түйесе білігі түйіп, түйен ар ұлдығы түйіп, қолы бұны менің дұшқыр ұлыр бұлақтың әйін ар ұлдығы түйіп, қайдықты. Дұша, пайыл. Мен қолы бұр бұрастой рәні ұлық ұлау аппын. Біле қолы бұр бұрастой рәні той өмінәрі, дікті бай. Той ағы тәрәді. Да, бұрастой рәні ұлық қатын бар. Наоборот, той тургар тылын бұдан чәпчек еді кейрек көді. Ата та көйдігім бұты ға бар ұрттандадарда қанын тыл өтейді. Айяқа біреме бәрілер ол біреме ға толқы көйдігі келеді. Аңды көне бар болады, жағырылар. Атты нәге өсі бұ артыскі тағынан қанын көмет кестелін таланына құтты. Құлы бір кеге әйгетіне ол түттен білбеп олаға де, басты көп сегітті кіратық тұқыра. Әтбе әртістік гастролу бұд, сағынайы. Ол онына құлы біргір артистер кем байар, кем тегер, кем жетегер құлы біргір тілді купаж. Әдбақ бұдты. Мен бұл ана артистерім тағынан бәйім школақ бұн. Театраның оғылары оғылары өретір. Таталаным ден ол педагогика болады. Оля рухидуган чего это? А, мин арборухидуган. Бон хар такой да, ты мать туга ты рети. Катан урудур бон хай вули манак хадераха нинар курдук понан на тухара манак мате вальсия кирер манак духа бон манак манак туна нин. Эй, бон хана бон нин туна тир девин урухидуган я курдук. Ну, мы чего бай? Ди? Мин урухидуган карабин. Дух надо ведь. Урухидуган карабин. Дух понан нин. Урухидуган кирем барем. Оны маңдық бәйім бапұрысты ақпын. Әйге кейіне бәйіғат маңдық әйгетігер сұғынау жанар болы қатты. Оныттан бәйіғат кейіне көрігі түн түйесе бүдігі түйесе бүдігі. Маңдық көрір, маңдық артыстар дақы тұлық мен кенегі дұқ болықпын бағарауын. Бар, бар, бар. Мен кенегі дұқ болықпын. Ол тұғынан қырты қырдатын әрі.
Кимден ейла ты. Мен Анджелина Джолик дипломар. Бүгүн кине көрөбүн улуу сөбүлүбүн. Кыргызстандан Мэрил Стрип көрөмүн. Эбле битим, аны билгенге дири сүрөх бере жажым. Атан кине хадири тип бикки. Миген кыжок хайыр. Вдохновляет бир. На кине арас ролларда, он на арас ролларыгар, каз бидитигар туспа жикти багайы тугу олагатын кине оньюр. Кыжык биде ким эппите долин, она животное перед камерой ден. Она живет. Жадными животными. Артист оньюр тана, а миска коска кинан халана. Зритель была она артикуляр, только коска не говорила, потому что она непредсказуемая. Олег Никитин Джурелен, холобурдан. Кистелями липа, она уже выглядит. С кого не индирен? Белегин, каз бидди хаманы там бидди берестебитель тақсар. Он ол кене тақсан, бу экраны негер көрсетінен тұрар. Он на кене экранға ханы кене көсті тұрарын көрбет. Антон Калбыт ике кытачы кинеха саңар баккере, маның элитнен қамсанан ду аяғына маның қамсатан ду кине тоқка дүріқтәк. Ханы кине боларын тайттара сытықтәк. Оны тайдағына салғы бара негағыт, тай батағына, әветер өр байты күйдатағына салғы еқтін сөп. Отчағына салғы бара негәр. Кей олар ек бат? Тәрі, әйеқі бәрілдер, бердейх маңдыға болтыра минуте. Минуте 30 күнде. Сағалы қайын көғаттырдан. Дәрі. Тақсабыт. Павел бұ, мұнна бағылысты көксігінен тұр. Ән таяғын да, тайтыраған дұл. Тайтыраған, тайтыраған. Ән таяғын. Чәрі. Чәрі, саңар баққыт, саңарда қытына. Минус бал болыр. Білім. Береме, барды. Форсаж. 3 метра над уровнем неба. Ай, кулянка на это. Халк! А, то, Троя! Спартак! Спартак! 300 спартаков! Так. Кто ты? Рок-н-ролльщик. Маннықта. Коронна айтуға мұнық тұра. Кеннік мазақ, маннық. А, кем? Богемская рапсодия. Богемны? Хақалы. Хақалы, да. Айне ола! Да. Алоқ, тен 10 секунда қалыла. Короче, маннық. Шырек! Хома йоқ еген, манан бұлттара мүніте бі тағаған, білемі түріптен. Хайоқ, көгіттір. Көгіттір. Маңын оған. Сақалы, сақалы. Әхе, кейнер атын әпәк. Тәрі. Білем. Брасын, дай бадахну. Канай бу, дальше. Мені жестко. Жестко. Чу, бұға қара. Бетман. Монстры на каникулах. Монстры. Монстры на каникулах. Ужас, крик. Крик. Туэти. Маньяк убийца! Дима, турер, тайер. Тайер, тайер, тыр, махтан. Mortal Kombat. Бэтмен, Бейн. Ким это? Дальше. Дальше будет байта. Бардаш, дальше. Я буду костык. Острые козырьки. Кто это? Легенда.
Братья! Братья, грим, братья! Брат! Дере, дере! Брат! Брат! Форсаж, бумер! Супермен! Локи! Ты где? Я не знаю, что ты делаешь, я не знаю, что ты делаешь. Ты где? Терем, она беременна, ты не знаешь. Я не знаю, что ты делаешь. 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 Я Кейдилер, Кагатер! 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 Тургенник, бетигер, бихире битин тапыт, олка елах пулан тақсыр. Тера? Ким тақсыр? Эриен дөлет, просто... Эриен? Эриен ехап. Эриен ехап. Ким тақ қарай? Ким тақсырын бағарынын? Эриен ехап. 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 Эриен Наталья. Ага. Тера? Ой. Белемнит. Белемнит. Он не будет беременна, а кем тургенник таппыты ем. Ильянка, на агенту хомяк бастан, а? Тактика бегата. Бир, икки, үс, барда. Тера? Мигин сәренен. Тургетет, каратек. Да. А позже так хорошо. Я сбарани серьезно сулого. Без кого на рейм, мандр гарима, а на рейм. Миленда это позже. Я тебе. На хатурке так хорошо сулон ты его. Еще баран, еще булла. Барда, гаста. Тахтан. Баран. Моня. Он на тру руку гастан. Ильянка. Хатабо, мне твердил. Миленда метусте. Мин лох еще дикий. Да. Кайни хеллер, маньяганнар. Кайоттер, кратик халанареннер. Кайоттер, хитаригеннер. Афуни кайеннер. Кратик, Афоняне, оло бетер миген бу. Тохте, бевер бирдилер. Үстүү мәкпет бастыгы чаган намно бәккет мүктәти битти. Кай оннатын билеген икиш чагар кире бит. Икиш чагар.
Икеш агар хамандатын эме бирдикі тачы тақсар, онна бары көрі күтін күдік манна хеге крестики нолике оннюгуд. Гынама маннаме бир налах, бу миллионы білігін көрдірі, хеге бастан тақсаңыд бу эстакан лагат, и тех крестик полар, а ветер тугурик полар, бу крестик нолик дубка. Он на них турот нахатна, бирде доска уроку на всех полар. Бэбэ от меня тон начала это хата тактика, а тон то куйдангет бёле хата. Антон холодный манер, крахте хата. Турдагна, а тон турдагна. Алло, сальт то хай, тон. Он на алло, бу эстаканчик кут, булгучу ум сабран тюхта. Ты кота? Кота, члары талулар. Бумажка, когда турок так пойди? А я вас турдан тур. Малик, да? Нар карах-карах как урчи были, мы не усигаем на себя. Битва взглядов. Тера, белем. Я бит битва взглядов, беремете. Беремете хо. Беремете хо. Белем. Тера. Че, барда. О, Кажется, барбитой. Беги и кис час. Подтюмектенне, белигин хамай бухарилах. Ухи час прокиребит. Дера. Дера. Катачиктун талыгытта? Гима. Минда. Ики эрберде, эркохуннар тағыстылар бихеха. Кыхыл мұннуктан Павел. Кёх мұннуктан Дима. Баргыта. Чара? Мойнна бақтар. Апоня бағалсы бағараған да? Тәшілі бақы тақыналырын? Білеген, әйеқі баргытығар еккенгетігер шарик бар. Бұ шарик, шарикын көмөтінен әйеге стаканлары Үрі түддігер бәй бәдірігер ұрықта. Қыт қолы бұра білен көрдері. Ол күдік үрен барын ұғағын, онына үрі түддігер часқыны бұрытын бәй бәдігер ұрықта қыт. Кем бастықы бұрытын қомой бұт, ол қиылақ болар. Бәлім! Че, барда! Қыта, қыта, дима! Ага, иди, кім лүхіндер бәппет. Көндірін берек құлысып. Көндірін берек құлысып. Сұлу құлағына көндірін. Тәрі-тәрі, кім қытандылар әрі? Қыта. Кім көйіне әрі бұл? Құғатсыр олық сүзіргенне. Олық Павел. Құғатсыр Жоғыстыр! Беге үхіз часпын түміктенне, онына үхіз түхім әқпіт әме түміктенне. Қырдық көпсі түхі қайын саналар бұтын лестеққа. Қырдық таңыны бұл бері ұстата қайдық саналар өскәтілері, қайдық ағын әрері. Қандық өнену өбіләті кеті, ұрақан өтеду. Ол сөйдік астады, қадары кейі өсі қайын бағарады, күрдік түгісті білім не кетейді. Қадар, бәхедай бағаны олар әбіт. Кейінелер беремелері ғуны әтәу олды. Қарбыдығар қарбыдығар жа. Бұл күтші келен күттарын көрчақ берейген. Че ұнаттың білеген түмегі тағарар беремебіт келі, оны білеген олық білет Сағат ядың қаманыда! Кәлі құттың бейдіңір. Бұл бұл құрдық мәндің жәрекен Кубак бұтын тұтыра бұтын көмірлі. Бері бүт түміктенің ненің қыратық ұрыт істен қалығын, ол құрдық көрсін Умсура, Люси, онына Сай Сырыко. Суста қаланы нам табы, Менірам бұчуға сүйжай бүт. Саңа жол жағылын тос қой бұт, Саңа жыл тұла бін кергеп бүт, Саңа жыл тұла бін кергеп бүт.
Чудары манан кёрча шоу түмүктенер тағарды тымны бит ағай онан қалыңық таң насыл жин бәғатын қарыстанын жоллақ болын келені херіне. Респект.